Dere mi akong pamilya, kauban sa akong amiga, nag-Station of the Cross mi. Ma'am, taga-tuig ba ta mag-station? Kuan ma'am, kanang tulumanon gyud siya ma'am every year. Every year gyud na tulumanon. Ano kaha atong Kuan ma'am, murag pagpangandam sad sa atong mga sala ma'am, mapasaylo ta sa Ginoo sa atong mga sala. mga pila na ta ka-tuig ug tig-anhian diri sa Good Shepherd ma'am? Kuan lang ma'am, every year lang gyud mi ari diri ma'am. Kada tuig isa lang. Kada tuig isa lang. Basta kada kuan lang kada Sobra na sa pila na kat. Dugay na pila na mi katoy since nagsugod mi diri ari sa Good Shepherd pag high school until now. So amo na lang gi-continue ang inani nga routine occasion. Sa inyong pag-anhi ma'am, ngano sa tanan lugar na pilgrimage site diri man jud mo sa Good Shepherd? Diri mo gud ma'am makapilig yun nimo mamurag huli kay ba huli name jud kay diri ba mura bag makapanalandong jud ta ba tungod sa iyang ato yung maka bukid murag refreshing ra sad ba bisag init pero okay ra worth it man sad ang among pagduaw diri kahago kay murag kinasingkasing jud among pagpangayog pasaylo sa Kamusta man ang experience so far karong buntaga? karon ma'am super init sugayon grabe pero laban lang kay medyo naudtuhan gyud meron kay kasagara alas 6 na nami diri pero nakapoy man mi paggabi bisita iglesia kay alas 12 na mi nahuman pagkakapuya grabe na kung di ko kaanhi pero laban lang gyapon sakit ang tiil ari lang gyapon. Last question na ma'am, unsa may importansya kaha sa atong pag-anhi diri sa pagtuon nato sa Ginoo? Amo dyan importante yun ma'am, mga nakarimi diri para matubos ang sala sa kalibutan, penitensya, o kabaw ka, makasasala mo kay ta, pero ang mga tao sad para sa pakamalunsom, pakahinulso sa ta sa mga sala na nabuhat diri sa kalibutan nga mismo nga giluwas sa atong Ginoo, giluwas atong mga sala niya. So kita agig bawas magpenitensya ta sa pagbawas sa mga kanuno. So ato lang buhaton ng mga nanay nga obligasyon. Simpura kang gipangayo sa Ginoo. Kanilang gyud hago lang gyud effort na balag init okay ra.